Raipekokad. Tänases Raipekokade episoodis vaatame, mida annab teha müreda piima ja sukkpükstega. Kas need kaks annavad mingi kulinaarse efekti, on see üldse söödav? Võib-olla ei tule sellest mitte midagi välja, aga võib-olla tuleb. Nii, natuke läks mööda, aga sellest ei ole midagi. Ülejäänud vesi, see tuleb lihtsalt ära valada. Pett ja võtame, viskame siit välja. Ja siis tegelikult tuleks lasta tal seista, siis ta nagu isegi parem, aga vaatame, kas me saaksime kuidagi selle. Nii, võtame selle päeva siia. Nii, ja siit, mis meil siis nüüd üle jääb, mingi asjaga kurnata, mingisuguse asjaga peaksime kurnama. Kuidas me seda kurnama hakkame? Ma ei kujuta üldse ette. Võib-olla noaga. On keegi noaga kurnanud. Ma ei jätta sinna väga väike. Noaga kurnata on nagu tõeliselt raske. Jätame selle siin seisma. Vaatame, mis me sellest saame teha. Äkki saame sellest, siin on mingisugune selline asi. Tea, kas näete? Proovime siis sellega. Vaatame, kas hakkab tulema kõik välja või? Super. Tõelised juustumeistrid teevad seda vanas sokis. Sealt tuleb ka sokile selline nimi, juust. Ja kust leida sokk? Ei tea. Mis me siis teeme? See on hea või? Ma ei tea, ei ole vist kõige parem. Sest mul on vaja välja pigistada kogu see asi. Me otsime mõne soki. See oleks kõige parem, oleks mingi suur sokk leida. Raipekokad. See saab küll huvitav olema. Leidsime vanad sukkpüksid. Tore pähe tõmmata. Aga mitte seda ei tahtnud me sukkpükstega teha. Ja, juustu tegemiseks sukkpüksid on suurepärane asi. Head puhtad sukkpüksid. See on ideaalne juustu tegemise equipment. Nüüd on meil vaja see ilusti. Võtame mingi sellise asja. Saame siia sellise huvitav asja ja nüüd me hakkame siit tegema juustu. Mass läheb kõik siia sisse ja nüüd on meil see osa olemas. Nii, ehk siis kõige peenem asi on, tea, kas siin näha, nüüd hakkame seda isegi jahutada seda jahutama hapupiimast mürki. Vaatame, kas siit nagu, jah, kõik see on hea puhas toode. Vaatame, kuidas see nüüd siin nüüd purskab. Seda võiks nüüd minna välja ja keerutada. Nii. Nüüd on meil see nagu tiss.
Tore on sukapüksid, vanad sukapüksid kasutusele võtta pärast visata masinast, proovida need ära pesta, aga üldiselt on meil see kõik see asi, hakkame keerutama kinni ja proovime selle niimoodi see sukkpüksid see tekkis selline idee. See on kuidas me täna teeme sukapükstega kohupiima. Hapu hais tuleb ikka kohe. Aga kas me saame selle niimoodi mudime. See on nagu selline, kas me saame sellest mingisuguse arvestatava koguse või me ei saa. Siit õnnestub jälle ilusti seda haput vedelikku välja, kõik on käsitöö. Ja hakkab meil vaikselt minema, millest külma praegu vaja ei ole. Ta hakkab meil vaikselt minema selliseks niimoodi siukseks. No kahju on lihtsalt 2 liitrit piima ära visata, sest võiks midagi kasulikku teha. Mõtlesin, et teen kohupiima. Tundub, et siin tuleb see kohupiimakreem tuleb välja. Esimene, ma ei tea, kas vett võiks see peal lasta, võib-olla ei peaks. Me saame jälle juurde keerata seda asja ja võtta siit seda. Mudida seda asja siit välja. Nii. No vot. Nüüd oleks aega vaadata, mis meil siis tuli sellest. Selle jaoks keerutame selle lahti. Mitte nii kõrgel. Vaatame, kas me saame siit sukkpüksist selle asja kätte või ei saa. Sest üks asi on see, et võtame siit jälle see vedeliku ära. Vedelik ära ja sumistame siit siia sukkpüksi sisse. Meil on vaja siit saada. Nii. Võtame siit niimoodi hopp ja tuleb juba. Ja siin on nüüd ei ole taldrikut käe pärast. Kasutame seda sama potti, kus me ta algselt valmis tegime. Nii. Ja meil on kohupiimakreem. Mingid asjad ajab meil üle. Kasutatud sukkpüks. Selle võiks panna pessu või ära visata. Olenevalt sellest, kuidas meil idee on. Läheme selle praegu siia kuivama. Nii. Siis ma ei tea, näitame siia kaamerasse ka, mis meil siit tuli. Meil tuli siit korralik kohupiim siia. Ja. Las ta nüüd siin istub. Raipekokad. Mis oleks parem kui oma naha peal proovida seda suurepärast kohupiima, mis me nüüd siin valmis tegime. Ja ma siin näitan. Võtame sellest sellise väikse tükikese. Nii. Suurepärane, ühtegi karva pole sees. Täiesti hea kohupiim. Kui seda veel pressida, jättagi sellest sukkpüksist kuhugi rippuma kärbestele kättesaadamatus kohas, siis me saaksime sellest tõeliselt hea juustu poole aasta pärast.
nii, paneme siia natuke Himalaia soola, punast, kui ta lihtsalt võib-olla värvitud ei ole. Ja võiks veel ühe lusika väga vana majoneesi panna. Et majoneesi põhja on selle purgi puhtaks pesta. Lisame natuke majoneesi ja vaatame nüüd, kuidas see raipekokandus meil edeneb. Ja me paneme siia veel väga vana ankelpentsi, sweet and sour sauce. Ja vist võib selle kahvli siit ära eemaldada. Nii, võtan selle eest ära, et loomulikult kasutame me toidu serveerimiseks musta taldrikut. Ei maksa nagu puhta taldrikuga hakata jändama. See on loodussõbralik on kasutada musta taldrikut, kui see on alles mustaks saanud. Et sa ei pea hakkama kohe kasutama jälle pesuvahendit, seda kraanikausist alla laskma. Võid kasutada sellist musta taldrikut. Ja pipart võiks ka võib-olla panna, aga kuna mu pipradoos on selline väga imelik, see on kas kõik või mitte midagi stiilis, on keegi lihtsalt pipratolmu pannud siia. Siit midagi paned, siis elu suur pipar tuleb siit. No, praegu tuli väike ilus piprake. Nii, ja jätkame seda segamist. Ma mõtlen, me oleks visanud praegu 2 liitrit piima lihtsalt kraanikaussi. Aga selle asemel me tegime midagi paremat. Tegime täst koopiima. On midagi siuke värske, mõnus. Meil on seda veel. Me saame siin süüa ka homme oma koopiima. Super hea. Et ma ei usu, et see nüüd või on selline sukkpüksis koopiima tegemine nüüd kuidagi kahjulik võiks olla. See on vägagi tervislik. Vanad sukapüksid ka on plaanis ära visata, siis teeme enne koopiima ja pärast viskame sukapüksid minema. Või siis peseme järgmiseks korraks ära. Nüüd on meil suurepärane koopiima filter olemas ja ma ei tea, õhtul võib sellest teha ka juustukooki. Või siis vannilagus munaga. Koopiima tegemise juures on kõige tähtsam asi, et see keema ei läheks, siis ta pudeneb väga väikesteks osadeks, aga kuna meil see sukapüksi õmblus on ka väga peen, siis sealt ei ole probleemi, et see kuidagi välja tuleks või kaotsi läheks. Et see ongi, ma usun, täna kõik. Ja hinna peale veel tekib selline tunne, et võiks isegi limpsida taldriku puhtaks. On tõeliselt mõnus ise tehtud koopiim. Sellega raipekokad tänaseks lõpetavad ja kui sul on endal
mingisuguseid ägedaid kokanduslikke lugusid, kuidas rikki läinud või vanaks läinud toiduainetest midagi väärtuslikku luua, siis selle klipi alla saate postitada linke ja kommenteerida. Et head raipekokandust! Raipekokad. See ongi juustutegu. Niimoodi saab juustu teha.